enw fi ydy Llio Angharad a dwi'n blogio draw ar llioangharad.cymru am ffasiwn a ballu. Trends yr haf, ond cyn i fi gychwyn sôn am trends, basically, be di trends ydy guide. Dyna be mae'r tai dylunio masif yn Milan ac yn Efrog Newydd ac yn Llundain yn neud. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n gorfod dilyn nhw o gwbl. Dwi jyst yn gwisgo be bynnag gyda fi lan y diwrnod hwnnw. Dros y tymhora, neu actually blynyddoedd dwytha, mae sports looks wedi bod yn massive. Ti'n bod y trend yna lle ti'n gwisgo, fatha bod chi'n mynd i gym, ond ti'n mynd actually mynd ar gyfer yr un gym. Wel, tymor yma, mae o'n llai o sports looks a mwy o surf looks. So ti'n gwisgo dillad fatha bod chi'n mynd i surfio, ond ti'n actually mynd i surfio. Achos ffasiwn. A fas yma ddim yn tymor hefyd, heb fod Prince blodeuog yn dod i'r amlwg. Unwaith eto, groundbreaking. Ond, beth sy'n wych am y trend yma, dwi wedi rili mynd allan o ffasiwn ers yr 80au. So gwych chi just ail-wisgo'r Prince tymor ar ôl tymor. Dyna jyst cwpl o trends o'r tymor yma, ond pa bynnag trend ydych chi'n dewis dilyn, os ydych chi'n dewis dilyn trend o gwbl, cofiwch checio beth gennych chi'n eich wardrobe yn barod cyn mynd allan i brynu newydd. Os ydych chi awydd gweld mwy o trends, dwi wedi rhoi bwrdd Pinterest at ei gilydd, so ewch draw i galw. A cofiwch dilyn fi ar Instagram a Facebook a lle bynnag arall ydw i. Dwi'n mwyn holl o siwr.